abagwizatunga, abanyepolitike, abakozi ba leta n'abandi bose bakora ibikorwa bitandukanye. Nimurondera inkomezi mu wundi muntu n'umwe, nimurondera inkomezi mu kindi kintu na kimwe, nimurondere kurindwa ku hantu na hamwe ku muntu n'umwe. Gusenga biraturinda pe, biraturinda. Ni nacyo kigwanisho cya nyuma Pawulo yari karababwira ibigwanisho muri iki gice cya 6 mu Banyefeso kuva ku murongo wa 10. Ababwira ibigwanishwa bakwiye kwambara, aca sozera avuga ngo musengere muri mpemu rero mu buryo bwose, hamwe no gutunga ijambo, hamwe no kwambara inkofero y'agakiza, hamwe no kuvuga ukuri, hamwe n'ivyo bigwanishwa byose muke musengera muri mpemu ibihe byose, mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. Kandi byaca aravuga ngo muze murabibera amaso mukobeje rwose, muce musengera n'abera bose. Nico kigwanishwa yabahaye ca nyuma, inyuma yo kubabwira ibindi byose arapfundikira carugara, ariko burya icyakomesha n'amasengesho. Haleluya. Gusenga harimo ububasha budasanzwe, icompa tukabimenyera. Akenshi mbere iyo abantu babaye abakuru bagendana ubwoba, iyo abantu batunze cyane baragendana ubwoba, abataramenya Yesu baragendana ubwoba pe. Mbega aba bantu bazonyica. Hari igihe usanga bariko barapfa n'ibintu bakagendana ubwoba, mugenzanje azonyica, namutwaye isoko, bagendana ubwoba. Icompa bagasenga, icompa bakamenya yuko mu gusenga harimo kurindwa, bakabikora ku munsi ku munsi, bogenda batuje, bagatunganirwa, bamerewe neza. Haleluya. Murazi ko Yobu yaratunze, ariko nawe burya nyene naho yaragororotse kandi ari umuntu yubaha Imana, yarafise ubwoba, yagendana ubwoba. Usomye muri Yobu 3:25 niho nabiboneye. Aravuga ngo kuko icyo natinya aricyo cyanshitseko. Yarafise ibyo atinya, nubwo yaratunze yarafise ibyo atinya. Yaratinya gukena. Erega abatunze hari igihe batinya, bati mbega nk'ubu nohomba ngakena vyomera gute. Yobu yaratinya gukena, Yobu yaratinya kubaho atabantu bamukikuje, kuko yari yaramenyereye, yaratunze ibintu n'abantu. Yaratinya kuko icyo natinya aricyo cyanshitseko, kandi cyantera ubwoba aricyo cyanjeko. Uwo yari Yobu. Rero Imana idufashe, uri umusenzi nta bwoba